Yehova e tausi mai, ya te a ule au maunei, o te vai vai o e mana, tau fi mau e lo a ao, le areto, mailu ngā whawhanga mai, ta whe mai le vai mangalo, mai le puna e olai, tai o ele a o pupula, i le a la ilunga, le whaaola, e te whaamamalu mai. Pe ala tamai le oti, awane i o fefe ai, ua e manu malolava o te sawailunga, faafetaya, laua fio e whaavavau, le areto, mailu ngā whawhanga mai. Mato ye nei tu pole le ia nei tu lata yao ia family angla mato butua. Hallelujah mato langi na uvi inga mato failo atu o ela vole areto na fio mai le langi fanga mai mo i mato ile nei yao. La e oile vi inga mapale oile vi inga i o vae lo mato to ma ule atua sili ese lava oe. Hallelujah mato talo ile nei yao. Fai fual ngā lue ngā lau whanau pe a fai au noa i mātou male a nganga pa ia. Fio mai a nganga pa ia fai ale me te whina ngalo ai whao ngāre au auna le au ngā vale male le au ngā. E au auna mo oi le nei tai au. Le a reto male waina o le polo kalame le ia lau whanau mo le a taimi male a taimi le a sa. Ia au mātou tā pēna atu le ia i sauninga o lo malo alofa mai. Whaamatala e lau fiole winga o lau sa vali. Malau upu i le tuspa ia. Ina ia mawhai ona o mātou langona ina. Alofa upenga ta whailangi le ie. Au wina atu lau lava sa vali. Ina ia mātou whaalongolongo i male tonu, male tatau. Ia mātou whaalongolongo fo i male manino, male malama. Awane i o mātou fisetai, awane i o mātou fisilingi ala ua fionga. A ia whai pere me fina ngano i le nganga pa ia fisoson mai ia nganga pa ia ona i Yesu. Amene. Ia. Ni te au whatalo whasiu tātou a English wafa. Loto lau tele. Maualunga o mātala sonu tātou uli o Yesu ke riso. Talofa lava lo uso lo tua fini, la wolo tu malo tina, ia sa molo watunu, ia whamanu ia tu lea tua mo oil nei tai au. O, aleluia o le fiau fo leo nei tai au, aleluia, ia moni mo oil o fale, aleluia, ile areto male waina. Ngumaila ia ile tusilea
Ayuani lom tau pue luas fulu anu fai pue luas mare ono tau mai lono fai pue luas fulu mare valu. O mawai aso e valu. Ua toe fatasi ona so i le fale. Ua fatasi e fo i la toma toma. Ua mali watu Yesu a opopuni li fai tutoa. Ua tu foi o ia i totonu ma fetala yatu. Ia ou tou manuia. Ona fetala yatu lea o ia i atoma. Au mai ia lo tamatama i lima. Nei, ma ai mai o mata, ma ai mai foi i o ulima. Au mai foi lo ulima matuf, mai ilo uitu. Au foi ete mas, ete masalo, vale. Au ete masalo vale. Praise God. Ona tali mai leo toma iati, e lo wali ie ma lo watu ai. Praise God. Ua fetala iatu Yesu iati ia tō mai. Ua e whatua tua. Ua eva ai mai iatia. Amu ia o e lewa ai mai. Ai whaatua tua mai pia. Vi ia lea tua ni tai au. Ia lea tua le vi inga ia lea tua whaonu o tātou roto. Ole fi au le tau moli. Awana i whaamalia ngō fia ina oi se mea. Awana i whaamalia ngō fia ina oi se mea. Ni ia leli. Ore fi au e maua mai ato mau. Ole tangata fina uma, ole tangata tausini o to mai le. Ele au onanga ia Yesu. Ele os tangata whaamalia ngō fie toma. Hallelujah. Praise God. Os tangata finau, tangata tausini o. Os tangata tauhivi, mas tangata ola. Tau mawhai. Ia leli. Ua tato mō mai fi au nei tai au. Awana i whaamalia ngō fia ina oi se mea. Toma os tangata le tatou whaalonga fi nau, tau vivi, tau sini o, tau mawhai. E tau nukua ele manu. Leo langa leo toma. Ele o seo langa o so vale, po seo langa whaamalia ngō fie leo langa o toma. A o yel mata upule su tasi leo fia whaita o tuan foi upule su ma leo no. So whaita o tuan foi upule su tolu su. Su wha. Ona tau tino atu le Yesu ia te ilato uoti la salo. O te oli foi ona o tau. Ina ua ou le iai. Ina ia ou na ia o tau tari tonu mai. Ai tato wo ia te ia. Whalonga mali tari le ato ma. Whalonga mali upato mana whai o nauso. Ona whai atu le o toma. O lena ingoa ia titimo. Ilona a uso aso. Ia tato wo foi. Ina ia tato wo ti whaatasi maia. Esele mana ia. Ia tato wo foi. Ina ia tato wo ti whaatasi maia. Aele io oina le whaali maile le mana o leo. O tō mai fia wa ai ina mea na. Wa ai fōringa. Maletino o Keriso.
O le upule na whaia tōma le taimi o le asaungi o e toi whaatula saro. O le i kari laia le ainga. O le i kari laia le au so. E le o stangata whaamalie ngō fie po stangata vave matu ulo na mafofau. Ai o stangata whinau, stangata tau sini o, stangata tau wivi, tau wivinga. Nei loa e tō maua o whaitara le au so o ia Iesu. Lena se tato uo mai nei na tau ai o no. Na langa mai le nu e tau ai o i maa ua whewhewe le au so. O whewhewe le au so. E le tato uo mai nei a le whata tato uo mai nei a le uto e tau mai tala i alasa. O le na langa mai fo iu taia i ate oe tau ai o i maa. O fasioti oe. A le ua e whamai tatou te toi o. Ale. O whetalai atu Iesu ilona oti a ua lātou masalo. O whetalai o ia i le ta oto mamoe. O le kalang. O na tau tino atu lea Iesu i ate i lātou ua oti la salo. Wan whatu i Iesu ua lai moe la salo. E la wato e tau i Iesu ua oti la salo. O te oli foi ona o outou ina ua ou le iai. Ina ia outou tari tonu mai. Ua anga ia Iesu e le o ki la salo. E marolo la salo. E wha marolo. A o le mea le umana o Iesu e fai se i whaatilo tilo le au soo. Se i whaatilo tilo ona soo. Hallelujah i le winga o lona maliu toe tu. Fa oli ina ai le au so se iwa ai le au so pe au ina fatuina e Iesu la salo la to te lo ai e to tu oia o le pule o le to tu mareuti au le fa malie ngo fieina o i se mea so stangata o le tino saulo oso Vave mata ale. Eba aino i se mea umamana ia oso. E saoa. Aua ne i whaamalia ina ois i se o se mea. O le winga le o le tangata o le tino. Na ale mea e fia i ai. O le tino i e fia a o le anganga e controllinga mea mawaba ai i le li. Hallelujah. Matilo atu i whamuri anga le atua. Pualoni talofa i ale atua, whamuri ale atua. Awane i whaamalia ina oe ngō fie i se mea. O le olanga o le tino, na al pauan mana o le tino ia. A o le tangata o le anganga tatou whalonga le tala o tangata lea. Leana tatou whaitau mai le fuaitau. Hallelujah. Amu ia tangata e lewa ai e taritonu mai. Ina ua latu toma whamai Iesu. Sau e te tango i o rima. Sau e te aibua tau ia ia le auso. Na sau toma na mato ima toma o toma na whamai nan tala i le taritonu ia te oe. A o le valu la o aso talu na vale tala no anga leo. Le e whaima i ele tuspa iyo. Leo wato e sa wai toma le whapai. A o toma o le to se fulu ma le to alua. Wai ngoa ia titimo. Ele iai o ia ma ila to ina ua maliu watu Iesu. Te mua anfare Iesu i ona so. Ele iai toma. Io la tala i toma. La e alua toma si ale ma alilili wai nao toma aisa. O le tangata e le whaamalia ngofi o la e whiarua i toma. Ma whaalongolongo pe le tala winga i a Iesu, whape o to e tū mai Iesu. Ele i toma i le asole. Ele whaamalia ina le loto toma e mana o a toma se i tilo ma vama ai. O le winga le o le tino langa o toma lai le tino. O le telo le auso. Na o mea whaalele e whaamalia ngō fie a.
A fe o iai, a la e maali lili o la e tono whaatasi tonu o le whane. La e maali lili ai. La e no nofo ai ma le fefefe. Lea la wapa i mai toma whatu toma au te lea tari tonu. Se ibanga na wa au tango i mea na tutu i o Yesu. Se vana ia a. Se vana ia foi. O le tino a ia. E sawa ili mea o le lea tari tonu. Hallelujah. O le tino a ia. E o maili mea ta o le whaamalie ngō fie i se mea. A o toma. Ale utatou whaalongo le tala le na whaita watu. I le teimi ua lama mai uta i e whasioti Yesu. Ale ua tau mai le mai o la salo. E sa o le au so. A watu ne Yesu ulo no wingo o to e tau ai. Ai whamai le tala atoma. O na whai atu le o toma. O le na ingo i ati timo ilona a uso aso. I nā tātou wofoi. Ina ia tātou woti whaatasi mai Yesu. Ina ia tātou woti whaatasi mai. O lana au auna, o lana au aunanga, o lana ba ai e o i le oti. O lona taunu ungarea. O le au aunanga atoma malana muli ia Yesu, o lona loto atoa lea. Ale wa te i o le au so le upo atoma. O na whai atu le au toma, o le na ingo i ati timo ilo na auso aso. Ia tātou wofo ina ia tātou woti whaatasi mai. Aele kai o le mele le e. Ia umali wa Yesu. Ele i o le malanga Yesu i tono le malu le kounu ia i kaka i fafo le malanga le malanga whaatupo Yesu. Ele i o i a lea ua mana o toma. Wana wha leo fo i le auso. Tātou wou. Tātou wou. Ina ia tātou woti whaatasi e tuse. Ia vele u kau kingo e toma. Pe oti, pe ola. Tātou wou, tātou te oti whaatasi mai ia. Wale wai loe whasi o kinga i utei. Ia ale ufai upula wali ia. Na se i tātou o mai nei a mai utai a lewa e toi mana o tātou te o i ala salo. O longo wingo leo ki ngaka le mea. A leo fai atu tōma tātou o. A se mea te ia i le au soo. Ina ua toi tū Yesu. Fai sina umia. O le tangata lelea lia e alana upu malana tala ilona loto tele malona olanga au auna. Male tau atu ile au uso le whatinonga o lana tautua malana muli ia Yesu. Po fea le mea ia Yesu. Ele o whapet po fea ia na le whai atu o tōma tato wo e aon tato woti whatasi mai. Na ia ilona loto. Ilana au aunanga. A o pe teru mare to tele o le awali ia e tele an fese tai a. Le la wo o mai ua maliu mai Yesu ua whalongo toma. Hallelujah. Ua toi tu Yesu. Hallelujah. Whaali Yesu i le auso. Pa mai tō mau te le taritonu. O te le tato ke le karikongu i kou kala. Ke le o le tala na se i whai atu le auso. Te le tali tonu i auto upu ma auto tala. Se longa o wa ai a Yesu o wa ai whai longa o men tu i whao no tali tonu lea. Amen. Te role o langor tangata o le tino. Whaatali tonu o fie ia. Whaatali tonu o fie ia. Dan sa wawa ai le mai o whaamarolo a bartali tonu a vai le ofo i wabenga. Ana nala tua to tuli lalo talia Yesu ana nala tua toi fo i tua leolang. Toi fo i almen sa wai whapena leolanga. Awane i whaatali tonu o fie inga oiseme. Praise God. Ni ia leli.
Taua o le ale mai o tiutile e vai wha malolo ke au sau le loko ake o wa e ngā le alolo wao le loko ele ume abe o komumu. Fo i tua le o langa. Upua paulo a upua ape artama lea o toma na whai le au sau te le tali tonu. A leo o sau toma wa ai ia Yesu. Leo whaalongo Yesu le talanta ua tu toma e le tali tonu. Hallelujah. Se ilonga wa over ai I whailonga. Ia le tu e whape nā to te ro tangata e o I le lotu. Amene. Mulmeo le vave I o le oso. O le vave ia. Apena foi itala to uno ta ola voi apena le te moli maua te ate fa apena foi lo ta oso ina wota ba ai le fa ola tanga le atu tatele tu maua awana I fa malie ngo fie ina oi seme a olau au nanga malau muli ta ia Yesu. O lo ofia sisila ia Yesu. O le tino a ia e feio. Anga e mo mia e fsota I male atua I le upua le atua. Male anganga pa ia li lingi mai. Ea, e na te wha manatu mai. E na te wha soa mai. E na te ao mai. E na te tuumumusu mai. Hallelujah. E whamalosi mai. Fe soa soani I sostai. Ole anganga pa ia e mo'mia. Te iloto ma. Ole taunu unga o lana tala inga. Na o titoma ile a ai o intia. Ole tala whasolo pito leo leo langa o toma. Ele tuspa ia. Ia le tala leo tala no ato. Ale tala whasalo pito e winga ia atoma. Na oti initia. Na whasata roina na tau ai imaa. Hallelujah. Ma oti ai toma I initia. Ma mao le mea tala I ai tangata o toma. Ma mao le mea na nga I ai le apostolo. Hallelujah, na te moli le fe au le tala le leia le atua. I le tasi tu tele o le laulangi. O intia, ni ia le ali. Praise God. To tele le o tangata, moli meo le mana o le whaatali tonu ngofia, tō mō tangata whaatali tonu ngataha. Aisea, langa la e yailo na wha moe. Ia mausa lila na moli mau. Ia yai le ola ila na moli mau. Ia yai le tali tonunga ila na moli mau. I mea uma na te whai. Afo ila whaato e pe ia to te lo tato. Tele whate ia to tele fo io la unga. La unga tawa te to tele o tangata whai me la to moli mau. Ata whai whea. Tangata la unga o whai whea. Aina o mea pepelo a me moli mau mai tangata. Praise God. Na o mea pepelo a me moli mau mai tangata. Awana I whaatari tonu o fieina o I se mea. E aona e tū malo mauti noa, e aona e tū malo tari tonu, hallelujah, o le nganga pa ia na te whaatari tonu wina I tātou, na te au maia I tātou le mausali. Warauni I talofa vi ia leli. Talofa tu fo ile usomai, tutuila America Samoa, praise God. Vi ia leli. Anthony tanu masa talofa lava vi ia leli.
le fe au nei tae o nei fa tali tonu ngo fie ina oe. Hallelujah. Mana ia aisia whainga i o le tino. Ao tato uai le nganga. Whainta nanga le ua tato ilo e whaamasino e le tino. Na o le tino lava. A o le nganga. Uai a te tato whaamanu i anga le nganga pai. E te whaamasino i le tino. Ma le nganga. O mea uma e whaamasino e le nganga pai. Ia te oile malosi o le nganga pa ia ta te whaamasino ai lea mea ma lea mea ma lea mea. Mana i o le tala lea lea te tala no atua ia te oe winga i le. Tau whaitu lioso atu a. Lawa la tau iloa lau whai maile matai le master pora la tau whai a onga. Aile au wai mafau wala au so. Na sei lama nei oi utai e kau ai oi ma. Na tau fwe fasio te ade wai fa mai toi o. Aya o Yesu le mana o e faile ngā aluenga o le melen sa ua Yesu fa mai Yesu o la unga aluenga le na o sa ua. O ia te umea ai tau te le oiloa. O la umea ai o le faia o le fina ngā lolo tama. Le ua o le teimi e whetala i e Yesu e oe. E asi la salo le ua tau mai. O le ua tau mai. I ia le li. Ala uilo i Yesu ua o ti la salo. Katu le tato ua o la e. Mo e la salo le. Ui u tau tino i e Yesu ua o ti la salo. A ua u fia fia. Wa o bea meu te fia fia ai. Whalongo ia Yesu, whalongo ili mea lefa mele matai. A mo a bea ma aua, o te fia fia ai. Se to e watu wale maunga ia teo. Hallelujah. Ona whapea mai lea o ona so. Neli e, a whai o moe o ia, e ola. O whetala iatu Yesu ilo, o whetala iatu Yesu ilo na oti. A wala tō masano o whetalai o ia ili ta oto mamoe. A letala no Yesu o ti la salo. Ele oiloa, ai se langa e whaale tino, o le tino ele oiloa mea le ngang. Ele i tatala ina, whaamanu yanga le nganga pa ia i lea tai. O tau tino atu le Yesu ia te ila tō o ti la salo. Tau whai atu Yesu o ti la salo. Ona oli, o te oli foi ona o outou, ina ua ou le iai, ina ia outou tali tonu mai, ai tātou wō ia te ia. Whaftai wa ou le iai, wa ana o iai e wha malolo la saro. Nā malolo ale wā venga whaiso, malolo ai. Ai whaftai wa ou le iai, o te oli foi ona o outou ina ua ou le iai, ina ia outou tali tonu mai, ai tātou wō ia te, ina ia outou tali tonu mai, ai tātou wō ia te. Hallelujah. Tele i ole au so ona ale savali a male tautala. Hallelujah. Le ai mase, tali tonu o ia i le loto. Tele i o le au pa ia to tele i o so o Yesu, to tele i o ila to batalia Yesu. Na o le tautala, ma le whai upu, ma le whai manatu, o le whainga o le launga, ma le ale i tu inga tala aya. Sorry, ele aia se wha moe o ia i le ola. I ia le atua. A lepa mai, ina ia outou tali tonu mai, ai tātou wō ia te ia. O le mana onga leo Yesu ana iai o e malolo Lazaro. Na te wha malolo Lazaro. Ana mawe tau fo ilai mai, e tala noa mai a Yesu. A ua manaia lea, ua lata mai le aso, hallelujah, praise God. O le ata o le whata imuanga o lona mali uto e tū.
se iwa ai lona au so ua tolu po. Ua ta umai, ua ta unu i ole po whao Yesu. Ua tala noa mai ia ne teine Yesu aua. Mai Yesu whea tunga mau. Ta tala ave eselema. Wa mai Yesu ua manongi. Ua po whae le tunga mau. Ta tala le tunga mau. Lea. I lalo i fola ole mana onga le Yesu ia tali tonu ona so ona te whaatu wina la salo. Ia lato ilo o ia fo i lato te mafuta e oti a eto etu. O le ata fo i leo oe o le ata wa o le tangata tali tonu ia Yesu Keriso. Muli muli ia Yesu Keriso. E uina ta oti a eto e whaatu wina i ta ua Yesu i le aso ngata. Tate malo lo mai fi au mga luenga maletino ne. Au ia ile fa moe to e fatula ia ita ua hallelujah praise God. Samo sifo sami ta alofa alofa tele atu mo oele. Tina tuma upe alfa malolonga ale tua i nunga yate oe loto tele mafia fia. Viole ali. Ole tala lale ato ma esel au lelei. No fuala au so efe atu e ito mo ilona au so. Ona fai atu leo toma o lena ingo ya titimu ilona auso aso. Ina tato wofoi ina ia tato woti fatasi ma Yesu. Maile esortalato male na fai. Hallelujah. Ila lato ba ia tauno lato maita wina. Praise God. Awa mana ia fo ila lato fai talama lato tauta ua ya Yesu o ia mea. Lewa lato toma sale ya o le fisili fiasa ia i toma. Aya, au le whapo ululu le au so. A le whialua i toma. Le whaalongolongo toma. Hallelujah, i tala. O le toe tuo Yesu ma tonu o le nuu ma le ai. O le ale tala la e momoli. A le as tala la tau te whaalongo iai. Ni ia le ali. Ia le la wala tau ave seina lo le fe au a. Mo me fo ile ole ioe. Praise God. O le whaatali tonu ngō fie o le tangata. Aya o tō maele se tangata whaatali tonu ngō fie. O le tino ai eva ailo i se mea o solo. Aya. Leanga o tō male le na whaila na tala tatou o tatou te oti whaatasi ma Yesu. Tatou te oti whaatasi ma ina ufaraho lato e o iutaia. A le turi o so maili si awari e tau ai tatou ima. A le wha tōma tatou o tatou te oti whaatasi ma no tatou matai. Hallelujah. Mavaya so e valu. A le wato e mavaya so e valu. Ina ua umana whai atu tōma au te leta tonu se i o tango i mea ua. Nea ua to e sau tōma. Le ua iei tōma le taimi na to e a fioma iei Yesu ina uma vaya so e valu. Talu na vā le taimi na sa wai tōma whai atu te leta tonu. A le ua a fioma Yesu e sa wala wai i tōma. Whai atu Yesu tōma. Thank you, Jesus, bro. O mato i loa le ali. Ale o le. Ona fetalai atu lea o ia ia tōma. Au mai ia lau tamatama ili mai nei. Baba ai mai fo i o lima. Au mai ia fo i lau lima. Matu mai lo uitu. Au a fo i e te masalo vale. A ia e fatuatua. Ona tali mai lea o toma ia te ia lo wali ie. Ma lo uatua. E lo iei se tala whape na tangole o toma i. A le maa nei ole whaamatala i Yesu sau te tango mai mean. Walaba ia tala mai loa hallelujah toma o lona matai. Whalongo e tali a toma. Lo wali ie ma lo uatuai. Lo wali i ma lo uatuai. E le tango iei toma. Toi wafonga mai le.
Ona fitala ia tu leo o ia toma au mai ia lo tama ilima ne iwa ai mai foi lo tama ilima inei mai foi o lima au mai foi lo lima matu mai ilo bitu awa et foi et masalo vale a ia e fatu atua ona tali mai leo to malo wali ie malo watua o fetala ya tu Yesu ya te to mai wa e fatu atua awa wa eva ai mai ya te wa mu ia o eleva ai mai ai fatu atua mai pea ane ia leli aya ua tali tonu toma haleluya ele ostangata fa maria ngofie loto tangata sa ili malo to tele yole au la lafi mai tua o lo lato fo ile la ngona o feo i mai Yesu o le mautinoa o le talitonu o le fe momo wai o le feo sos fai o amai o nei taiao o amai lo wolanga au ona ileli praise God sa molo watunu e fa pena alo tato lo ngaba e peia o tato wa tato talia mo le fa maoni Yesu na o luma o tangata ia tato te fai a sila fanga le nganga paia motu wa baba mamao i tato ma le winga o le tato tautua ileli ni ia le atua ili nei taiao ia ile anga le leima le pa ia le atua praise awane i whaatari tonu ngō fie ina oi semea o oi o le tangata o le nganga paia te leo whamatalanga ma upu o lo whealua i lunga le ea awane i lea pito awane lunga le Facebook ma ia tala awane i whaatari tonu ngō fie ina oi semea praise God tatu wa i tele o tala o wha matala se tangata. Tele o wha upunga o so na lafo e tangata. Hallelujah, praise God. E te alua i mata la, e te alua i mata watu e talu whau. Aia e ma fau. Hallelujah, i le taita inga le anganga paia. Praise God. O le taita inga le anganga paia e le wha amalie ngofie ina. O le tino na anava ai se mea masaulo. Tautala loa, telefoni loa, whasalalau loa, aya, tangata o le anganga. Hallelujah. E le whaamalie ngofina, awani e malia uloto istara, awani e taritonu winas tangata. Awani e taritonu taritonu wina o istangata. Awane i whaatari tonu wina o istangata waftai po aloni mo sosoani na le tato whaalo mo sosoani mai ale au ona le atua. Whafia i tangata ai le whaia le whina ngalo le atua. Aya. Anga le whatu le o mai e te o el tusi e ta uai le au so o atoa maro la tau mawhawula to e alu Yesu. E la kunge yoki. Almana onga leo le whai mai tō matato wou. Tato wo tato te oti whaatasi ai mai. Mai le tau ele mata upus elsi. Mata upures furu. Lea il tato tala le i. Alfa i pure suru ono sutas. Alfa i pure suru ono. Lea tala noa mai ai il tuspa ia. Hallelujah. Mata upures furu tasi. Aolono fai upus furu. Male ono ona fai matu leo toma. O le na ingo ia titimo o ilona au uso aso ina tato wo foi ina ia tato wo ti fatasi mai o le meiele au ona ngale hallelujah le so e alu e oti ai hallelujah tato o unanga o tato wo o ilunga o fainga ta pa o tu ato na fainga ta o lo tati ai ne tauwi wa saunia ke risolo tato wali I moro tato faona. O tato te mafau le tino. Wana I whaamalia ina I tato I tala tangata. Aya.
Praise God. Tato tutu ule loloto le upenga. Ole upo Yesu ya peje. Ya mamao ya ifangota ilale anganga pa ia. Fangota fatasi male anganga pa ia loloto le mea lae ete fangota. Ina ia fa'amanuia maile atua ia te tato. Mai toba tato wo. Tato woti fatasi ai. Ale umuli tato fa'alongo. O te le tonu se. Wafaele ia toma. I te milele fai e talato. Hallelujah. Deu sauta watu le au so le au ma'alilili ai ia. He koma. Nasau Yesu. Nasau Yesu ai sele. Yesu ke ia kari komu I kou kala ngai fai mai. Kari komu me ngai fai mai. Se runga bo kango ai upura wala fo mai atu se runga te tango. No alele e toma le au so olea. Wai lo alele e toma ona au so. O wainga na o ti toma I tono le aia intia. Ile malo intia. Ina watu ima ai toma ilana tala inga. A o ia. Na ia mo moli le fe awa le atua I tonu. Ole no uli le o intia. Ia bi ia leli. Anga le atua ia te oe. Ia ile pa ia le atua ia I fa. Awane I fa maria ngofia inga o isemea. Ole tangata ole angangana te whana I luma fua I tua. Sa e I sifu. O lana whaalongo. Ele o sifu. Hallelujah. Ioe, o tato ilo le maliu to tu ale o tato whaalongo. Le o tato ilo. O Yesu Keriso. Lo tato wali le u fetalai mai. Amu ia eleva ai tari tonu mai. O whaalau tele foi le auso. O le whaapea la ualia na o toma le wha ia Yesu. A le wha ia la to amu ia leva ai tari. Na kora waenga ia na o mea eva ai ai. Na o mea eva ai ai la wali uma ia le ntala ia toma le wha toma kile kari kongo ai se io vai. A le usau Yesu toma. Ia vai mai. Ele I tango I toma I le tino Yesu. An whawai toma se I o pai ai. Ai le tango I to. Ai sa o lo malele la na upulo ua lii. Ma lo ua tua. Hallelujah. Le au auna le lei ma le wha maun. Ele wha malie ngofie ina I se mea. Na na ta o to o le la ua I. Nga le halua. Nga le halua. Fo I mai fa matala fo I sore. Tolu na lua na yaso. Aiba ya to fo. La le fo to fo I al me tu ai. Taunu ya mai le tu o Yesu Keriso lo wali I malo fa o ia na fetala ya tu. Amu ia ele tanto. Amu ia ele va ai tali tonu mai. Tali tonu nei. Tato tali tonu li sai inga le nganga pa ia fa manu ia tu ya te o fa manu ia ya te. I te mi ungo le soifua mo lo tato wolo. Hallelujah. Ia tato ia I se tau vinga. Hallelujah. Tato te wawa aia to ele tato o nanga ilo tato wali o Yesu Keriso. O ia lava na whaia mea umo le whalotanga ua tato ia inei. O ia lava na ia au mai ia te tato ule nganga pa ia ina ia aua ine I o tato masao salo. Aua ine I o tato masalo vale. Awa ini o tatou so na o ele ai basta pasa ai o tatou wo male tali tonu famunu ia le to ia te oil le taiao ona o Yesu to ma famunu ia lo wai ngai lunga upenga te failan famunu ia to ile sa ia vi ia lo sua fa ona o Yesu amen amen fa tai mole